Hello guys, ngayong buntag sa inyong tanan dyan guys. Putlon na tuning kuhan guys, lubi guys. Nasa kong likod guys, ito ni putlon guys. Ini guys oh. So hinahinay na tunig putol guys. Riringon ito ni mga dulo sa balay guys. Kaya delikado magod sa balay guys. Basig matumbahan atong balay guys ba. Yun yung tuning hinahinay putol guys. Kada mo gagin hangin good. Kasi matumba guys ba. Yung santang gamay pa guys. At yung putlondaan guys. Kasi mudako ba niya. Mudako niya. Kasi matumbahan atong balay guys. Yung ito na lang ginin ko ng daan guys. Putlon na itong daan. Laan yung lubiha guys. Santang gamay pa guys. Guys itong hinahinayan guys. Clearing guys, clearing. Putol. Putol guys, hina yan. Hindi kayo humok pag kayong punuan guys ba. Dili siya gahi kanon putlon guys. Kaya mudak ko na ni guys, gahi ka ni putlon guys. Gahi naman yung punuan. Nga ni pa ni guys, may pa ni guys, kaya gamay pa man ni guys. Humok pag yung panan ni guys, punuan guys. Gahi na natin guys. Hey guys, thank you for watching guys. Tulong ni hinahinayan guys, pagtulong ni kadagayan guys. Bye bye guys, thank you for watching guys.